Пушар хуралӗ вут-ҫулӑмпа кӗрешме яланах хатӗр. Пухнӑ ӑсталӑха туптас, вӗрентӳ класӗсенче илнӗ теори пӗлӗвӗсене ҫирӗплетес тӗллевпе паян Шупашкарта пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Вут-ҫулӑма ятарлӑ техникӑпа усӑ курса сӳнтерес ӑсталӑха ҫирӗплетмелли ӑмӑртусем Шупашкарта кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртеҫҫӗ. Шупашкарти Богданка микрорайонти Дементьев урамӗнчи хӑпартакан нумай хутлӑ ҫуртра суя пушар. 10 ҫынран тӑракан тӑватӑ команда вӑхӑтпа юриех вӗренмелле тивретнӗ вут-ҫулӑма сӳнтерсе ҫынна ҫӑлса ӑмӑртрӗ. Ҫӳллӗ хутлӑ ҫуртсенчен пушар сӳнтернӗ чухне те пирӗн нумайрах ӗнтӗ ҫитсенех питӗ нумай техника ларать подъездсем умӗнче. Ҫавӑнпа та ҫывӑхах пырса ҫитме ҫук. Ҫавӑн пек ҫӳллӗ хутлӑ лестницӑсем вырнаҫтарма ҫук. Ытти чухне вӗсем валли вырнаҫтармалли площадкӑсем ҫитмеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва чи вӑйлисемпе хӑюллисем хутшӑнчӗҫ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ 27 ҫулти Алексей Христофоров пушар хуралӗн службине салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн вырнаҫнӑ. Халӗ вӑл Шупашкарти Ленин районӗнчи 4-мӗш пушар чаҫӗнче 3 ҫул ытла вӑй хурать. Алексей вут-ҫулӑма яланах пӗрремӗш вирхӗнсе кӗрет. Ҫунакан ҫуртри ҫынсене шыраса тупса вӗсен пурнӑҫне ҫӑлать. Соревнованинче йывӑрлӑхӗсем ҫав тери ҫуккӑ та. Ҫав япали кӑна хӑвӑртрах, ыттисенчен хӑвӑртрах тӑвас тесе васкани. Кашни кун хатӗрлене пӗр тесен те юрать. Кашни кун пирӗн ҫавӑн пек пушарсем пулаҫҫӗ, ҫавӑн пекех хӑпаратпӑр, чупатпӑр, пулӑшатпӑр ҫынсене. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем вут-ҫулӑма сӳнтернине анчах мар, тӗрӗс тата хӑвӑрт пулӑшу пама пултарнине те тӗрӗслеҫҫӗ. Паян чи маттуррисем Шупашкарти Ленин районӗнчи 4-мӗш пушар чаҫӗнче вӑй хуракансем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем кӑҫал август уйӑхӗнче Оренбургра иртекен регионсен хушшинчи ӑмӑртӑва кайӗҫ, Чӑваш Ен ятне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.